So julle ek is weer hier. Ek het van die baie voorkom gemeenus. Ek het 'n ander ding gemaak. So hi. So ek het hier gekoop aardappelslijn. Ek het net gekoop van ons is net 3 eigenlijk 4 jaar mee. Wat zo bekend. So deze aardappelslijn wat ik kan. Je kan school toch aan de les. Mijn moeder het vat en ik wil die aan toe is met 1 worden noordkasie. So ik heb die gekoop. Oké. 2 tomaatjes. So bayaran voor 12 rand. Hier di dorp. Maar het is nog niet fijn. Dan heb ik banana. Ik heb die rode klein botteltje. Die rode boxie gekregen hier. En het is zo'n baby. So die is by vandag verkoop net. Dat is so wonderlik. Ek kom net toe van die kerk af. En ek het geluister hoe die woord uitgegaan. En ek het vir my kind sê, die woord was Jesus het terugkom na Johannes toe. Ja, Johannes die doper. En die woord uitgegaan. Maar die Here is goed. Ek wil nou sê, as jy begin by die kerk aan ek sê, die gaan begin, die Satan is bezig met my nou nie. Maar ek sê hoe die duivel, die Here gaan het aftrek by my. Dat gaan afkom. So ek gaan gauw door Josef toe. En dan ek julle nou weer sien. Oké, dan het ek nog ook teruggekomen door die Inora van die virus. Er komen mensen naar mij toe dan ik weet niet wat ik moet wijs ik is iemand wat kan goed te kopen. Ik heb zelf van ik als je uitkomt krijg je niet wirklich ik zou je ontdekt bij van lahanskanners lahan say hoe diep hier say wat nu wat kanners ik ben niet dat is recht. Ik ken niet. Gisteren was zaterdag. Zaterdag, nee, gisteren zaterdag. Gisteren was zaterdag. En toen, was ik 25ste. En toen het Jezus gezegd, ons het haar phone opgedeeld. Maar wanneer het ons haar phone zo bye bye. Die end.